الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Muhterem kardeşlerim, benden sonra da konuşacak olan İstanbul kardeşimiz bulunduğu için Yıldız hocamızla bazı şeyler söyleyeceği için ben Timotaş hocam gibi bir saat kadar konuşmak istemiyorum. 20 dakikalık bir tenzilat. Zam yok bizde. Zamsız konuşacağım. Hükümete selam, zamlara devam. Biraz indirelim ki alışalım bize. Kardeşlerim, bu konuşmanın arkasından başka bir şey söylemeye bence gerek yok. Durum belli olmuştur. O halde bütün idari kadroya Allah için sesleniyorum. Köy muhtarı, resmi olan imam, öğretmen, bu üçü eğer birleşir, bir araya gelir, kafa kafaya verirlerse köyün kazanı bu sacayağın üstünde kaynar. Bunlar eğer birbirlerine düşerse öğretmen imama geri kapalı, yobaz. İmam da öğretmene dinsiz, imansız der. Köy muhtarı zavallı adam ağzını açıp bakarsa sacayak devrilir, kazan köyü yakar kardeşlerim. Bu ülkenin dertlerinden en büyüğü de budur. Burada yatıyor. Basit bir misal ama bir fikir veriyor, öyle değil mi? Gerçekten öğretmenle imamı bir türlü barıştıramadık doğru dürüst. Muhtar da zavallı seyirci kaldığı için şaştık. O halde ta oradan alalım. Nahiye müdürleri, ilçe kaymakamları, vilayet, şehir valileri, nihayet hükümet, meclis, başbakan ve cumhurbaşkanı TRT bizi verir mi bu konuşmayı? Şu anda TRT'den bir kameraman gelmiş mi acaba? Affedersiniz, haşavuzunuzdan, genel ev basınından hiç ses var mı? Gelip bizi burada GV'de bu muazzam, muhteşem topluluğu izliyorlar mı? İzleseler bile yarın ne yazarlar acaba bizim için? Öğretmen bir arkadaşım var, ben Artvin Şavşatlıyım. Diyor ki 25 yıllık öğretmenim, bir defa televizyona çıkamadım diyor ya. Amerika'nın iti kadar da olamadım ben diyor. Her akşam Amerikan itleri veya atları televizyonda arz endam ediyor. Canım televizyona çıkmak istiyor, bir türlü çıkamadım diyor. Hiç bu televizyon bizi alır mı? TRT ala vezni kefere. Allah inşallah sonunu getirir bu kafanın. Böylece kurtuluruz. Kardeşlerim, Allah'ını sevenler, dünya başka, din başka diyen adamın halini gördünüz, hocam söyledi. Peki ya din başka, devlet başka diyenin hali ne olur? Onu hoca söylemedi. Siz de zannettiniz ki devlet bu işten kurtuldu, öyle mi? Devletin, hocamın ifadelerini kullanacağım. Diyor şu masanın üzerinde çorba var, tuz var. Kendinden naklen söylüyorum. Katmazsanız ne olur? Çay var, şeker var. Katmazsanız ne olur? Çay, şekersiz çay.
Şekersiz çayla tuzlu çorbayı hastalar içer, yer. Neyse, sağlam adamlar bunu pek istemez. Peki din var, devlet var. Bu dini devlete katmayın diyor demokrat, laik kafirler. Peki katmazsak ne olur? Dinsiz devlet olur. Vay, dinsiz dedi. Alın bunu aşağı, verin bunu yukarı. Git lan. Nereye alıyorsun? Nereye alıyorsun aşağıya? İşte hocamı 45 defa aşağı yukarıya götürdüler. Beni de birkaç defa. Ta Selimiye'nin at ahırlarına attılar bizi. Orada bile bu konuları tartıştık. Buna inanın. İstanbul Gayrettepe 1. Şube'nin tam hücresinde yatıyoruz. Bu konuları konuşurken Müslüman delikanlılar etlerini sıkıyordu. İnanır mısınız? Çok komik. Tabii zamanımız kısıtlı, onun için hepsini anlatmayalım. Yok, söz verdik. Durun. Şimdi kardeşlerim, genç delikanlı diyor ki hocam konuşma. Oğlum zaten buradayız artık. Diğeri de bir karnımızı boşaltalım. Ya artık ineceğimiz kadar yerin dibindeyiz. Bırak da konuşalım. Ne konuşsak ne olur? Şu duvarda delik var, görmüyor musun? Olsun. Hocam polisler yukarıda dinliyor diyor. Ulan oğlum dinlesin, o da duysun. En nihayet biraz sonra gözlerimiz bağlanacak. Ay yavrum ne hukuk devleti değil mi? Hukuk devleti. Üst kata çıkarılıyoruz, gözü bağlı. Dövüyorlar ki ne atıyorlar buraya? Ulan nasıl olsa buraya geleceğiz. Bırak tabii karnımızı boşaltalım. Şişimizi indirelim. Ve tabii Müftü Efendi dedi ki adresini ver. Şimdi bazı kardeşleriyle bunu söylüyorum. Ben kendi işimi büyütmek için söylemiyorum. Bizden çok daha büyük ve ağır çileler çeken kardeşlerim vardır. Bu 163. madde, bu kafir aşağılık madde yüzünden neler çekti Müslümanlar. Aziz kardeşlerim, bakın o zaman adres soranlara şöyle diyorum. Demokrasi Caddesi, Cumhuriyet Sokak, No 163. Şimdi çok kısa bir zamanda inşallah dünyadaki yıkılan putlara muazi olarak Türkiye'nin putları da yıkılacak ve o zaman adres değişecek. Darısı bizimkilerin başına. No ilk Müslümanların sayısı 40. Cenab-ı Hak sanımızı hayır eylesin. Allah yardımcımız olsun. Fetih ve Allah'ın yardımı. Ben bu sureyi becerdiğim kadar, anladığım kadar tercüme ve yorumunu yapacağım. Kardeşlerim tabi sure Mekke'de indi, Medine'de indi, sebebi nüzulü şuydu, şu kabileydi, bu aşiret şeyine girmek istemiyorum. Belli ki Mekke'nin fethiyle ilgili bu yardım da Medine'deki yardım. Şimdi kardeşlerim, Mekke'de müşrik Araplar, puta tapan Araplar var genelde. Medine'de ise ehli kitap denen Hristiyan ve Yahudiler var. Mekke'de müşrik Arap vardır, ehli kitap pek yok. Medine'de de Yahudi Hristiyan var, müşrik Arap pek yok. Neyse, farklı. Medine Hazreti Muhammed'i bizzat çağırdı kardeşlerim. Davet etti. Mekke'deki bu olay, hadise duyulunca Mekke'nin direndiği, bir türlü bu daveti kabul etmediği anlaşılınca Medine iştahlandı Allah'ın hikmeti. Mekke'de ekilen tohumlar bir türlü yeşermedi. Filiz veremedi. Sebep? Çünkü ekilen tohumun üstünden su akıtılmalıydı. Güneş vurmalıydı. Bakılmalıydı ki çıksın. Ama Mekke'deki küfür otoritesi, Ebu Cehil devleti çıkan filizleri bir türlü yaşatmıyor
boynunu vuruyordu. Onun için 10 yıl kadar uğraşıldığı halde arzu edilen neticeye ulaşılamadı kardeşlerim. Ve en nihayet Mekke'de ekilen tohumlar filizlerini yerin altından giderek Medine'de ortaya çıkardılar. Yani oradan kelleler çıktı diyelim. 3 defa Hazreti Peygamberle Akabe denen yerde sözleşme yapıldı. Ya Resulallah gel dendi. Ama Peygamber onlardan söz aldı. Beni koruyacağınıza söz mü? Söz. Öyleyse geleceğim dedi. Peki şimdi biz bu akşam konuşuyoruz. Geyveliler, haşa sizi biz Mekke müşriklerine benzetmiyoruz. Medine'de muhtedi olmayanlara benzetmiyoruz ama sizden söz alacağız. Çünkü kafir, laik, demokrat, müşrik bir düzenin vatandaşlarıyız. Dolayısıyla biz şimdi bu endişeyi taşıyoruz. Geyve'ye geldik, bir şeyler söyleyeceğiz ama bize sahip çıkacağınıza söz veriyor musunuz? Ses yavaş geliyor, olmadı. Kabul ediyor musunuz? Sahip çıkacak mısınız? Peki biz konuşalım öyleyse. Anlaşıldı. Kardeşlik biz yaparsak Allah bizden sorsun. Siz yaparsanız Allah sizden sorsun. Evet. Peki hocam Timurtaş mezarcı, ey Fahrettin Yıldız, kardeşim yıldızları parlat bakalım. Şöyle şimdi Türkiye'nin manzarası Mekke'ye mi benziyor ki böyle ağdalı, manalı, tenkitli, ağlamaklı, falanlı, kahırlı konuşma yapıyorsunuz? Mekke'nin manzarasından Türkiye'nin manzarasının pek farkı yok. Niçin? O gün de ilkel putperestler meydanlara diktikleri, mabetlere soktukları, evlere koydukları kellelere, heykellere tapıyordu. Bugünün demokrat layık müşrikleri de aynı heykellere tapıyor ve bizi de tapmamız için vallahi zorluyorlar. Yemin ediyorum, kah kışlada, kah meydanda, kah falan yerde illa bu puta secde edeceksiniz. Gelip burada mırıldanıp ağlayacaksınız diyorlar. Ve bugün Mustafa Kemal kendisi belki istemediği halde Anıtkabir bir ağlama duvarı haline gelmiştir. Dolayısıyla affedersiniz haşabacılarımın buradan dışarıya bilmem neyi kopan orada nefesini alıyor. Herkes Anıtkabir'de. Bu ne manzara, bu ne rezalet. Kuruluşlar birleşiyor, Anıtkabir'e gidip memleketin durumunu şikayet ediyorlar. Bakın ne diyorlar? Atam, kalk yerine ben yatağım. Yatacağı yok rezil herifin, 5 dakika durmaz. Yalan söylüyor. Kardeşlerim, Allah aşkına bakın, 50 ton taş var ulan orada nasıl yatacaksın? Bu işte olur mu? Şimdi diyor ki, memleketin haline bakın, hayali ihracat, falan pişmakanat, yolsuzluk, bilmem nesizlik, içki, zina, kumar, fuhuş, fukaralık, zam, dert, bilmem ne aldı başını gidiyor. Kurtuluş ne zaman, nerede? Halbuki sen bizi kurtarmıştın atam, şimdi ise bu durum bizi önü alınmaz enflasyona, dolayısıyla devalüasyona, ondan sonra ruhlarımız sarsıldı depresyona, eşittir bizi götürüyor iflasyona. Bizim halimiz nice olur atam, kalk da bak bu işi düzelt diyor. Oğlum çaresi olsaydı ölmezdi. Hani Lenin, hani Mao, hani Todor Zhivkov, hani Ceausescu, hani Somoza, hani Haile Selassie, Meryem Mengistu, İran Şahı tek tek devrildiler değil mi? Bütün putlar yıkılıyor, darısı bizim putların başına. Elbet yıkılacak. Bugün
putperest partiler, puta tapan dernekler, puta tapan şirketler, firmalar, holdingler, aklınızı başınıza alın. Çok kısa gelecekte putlar başınıza yıkılacak. İnşallah eğer erken davranır Müslümanlar paçalarına yapışırsa Washington'a, Roma'ya kaçamayacaklar. Pekin'e, Moskova'ya uçamayacaklar. Artık kesin anlaşıldı ki bugünkü savcılığın kıblesi, dikkat ediyor musunuz? Bakın bizi nasıl kandırdılar bunu anlayın. Bugünkü savcılığın kıblesi Washington, Roma. Solculuğun kıblesi Pekin, Moskova. Peki bizim kıblemiz El-Kâbetül Muazzama. Biz nereye döneceğiz söyleyin. Kibelel Mekke'ye değil, Kabe'ye döneceğiz. Ve ancak kurtuluş böyle olacak kardeşlerim. Hz. Muhammed bunu yapmıştır. O gün batıda Bizans, doğuda İran Sasanileri yok muydu? Bizans Hristiyan idi, Sasaniler mecusi müşrik idiler. O gün de dünyayı bu iki alçak sistem ve onun kukla devletleri neyse paylaşmıştı. İki süper güç, süpür güç haline gelmiş etrafı süpürüyordu. İşte kardeşlerim, sizin bildiğiniz, bulduğunuz, duyduğunuz gibi Hz. Muhammed Mustafa bu ikisini de sonunu getirdi. Mekke'den çıkan bir avuç adam, yalın ayak, başı kabak adam, bütün imkanlardan mahrum insanlar, okuma yazmak bilmeyenler, çarık dahi giyemeyenler, kısa zamanda bu iki büyük canavar sistemin ve onun kuklalarının sonunu getirdiler. Doğuda İran, batıda Bizans yıkıldı ve İslam dünyaya yayıldı. İşte Fatih'in İstanbul'u almasıyla Avrupa'ya kapılar açıldı gitti, öyle değil miydi? El-Fethu, açmak, vel-Meftuh, açılan, El-Fatih, açan, El-Miftah, açan anahtar. O halde küfrün kapıları İslam'a açıldı. Mekke'de. Hz. Muhammed Mustafa Mekke'nin kapılarını İslam'a açtı. Ama şu sureyi bir okuyalım, sıralanışa Allah için bir dikkat edelim kardeşlerim. Bismillah. İzâ câe nasrullâhi, Allah'ın yardımı gelince. Nasıl bir yardım? Uzun boylu konuşmak mümkün. Kitap karıştırarak, ulemanın sözlerinden de istifade ederek çok şeyler söylenebilir. Özeti ne? Mekke'den gelen müminler Müslüman olanlarla kavuştular, kucaklaştılar mı? Hem de kaynaşmak suretiyle. Vallahi Kur'an-ı Kerim iki Arapça kelime ve düşününce iki cümleyle bunu ifade ediyor. Çok dikkatimi çekiyor benim de. Avel ve nasaru. Adeta birbirlerini bağlarına bastı, kucaklaştılar ve yardım yaptılar. O halde Medine yerlilerinin adları ne? El-Ensar. Nasih kelimesinin çoğulu, yardımcılar. Peki gelenlerin Arapça isimleri ne? Vel-Muhacirun, göçmenler. Göçmenlerle yerli yardımcılar kucaklaştı, kavuştu, kardeşlik gerçekleşti. Kalleşlik ortadan kalktı. Böylece Allah'ın hoşuna gitti bu durum. Allah bundan razı oldu. Radıyallahu anh. Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı. İşte gerçek mutluluk bu değil mi? Zâlike huvel fadlul azim. En büyük fazilet ve üstünlük bu değil mi? Allah onlardan razı oldu ve yardım etti kardeşlerim. Allah yardım edince Hz. Muhammed Mustafa insanlık tarihinde ilk ciddi devleti kurdu. Kabe nasıl insanlık tarihinin ilk ciddi mabedi olarak yapılmışsa Hz. Muhammed'in kurduğu devlet de insanlık tarihinin ilk anayasalı ciddi devleti oldu. Böylece devletin başına kendi geldi.
Ona halife de diyoruz biz. Hz. Muhammed devlet başkanıdır. Hz. Muhammed ruhani bir liderdir. Hz. Muhammed bir aile reisidir. Hz. Muhammed yabancılarla ilişkiler kuran, anlaşmalar yapan, bozan bir diplomattır. Hz. Muhammed bir siyasi liderdir. İşte bir askeri komutandır. 20 tane savaşı aşağı yukarı idare etmiş bir komutan. O halde bütün bu vasıflar üzerinde toplayan Muhammed Mustafa devletini kurdu. Nüfus sahibi yaptı. 47 maddelik bir anayasa hazırlayarak işi yoluna koydu. Şimdi Allah'ın yardımı gelip böylece İslam devleti kurulunca Mekke'nin fethine yol açıldı. Çünkü Mekke insanlık tarihi boyunca merkezdir Mekke. Ma enti ya Mekketu illa var. Şerrefekillahu alel bilad. Ey Mekke, sen kupkuru bir vadiden başka bir şey değilsin ama Allah seni diğer memleketlere, diğer şehirlere üstün şerefli kılmıştır. Mekke, sen ana şehirsin Mekke. Ummul Kura litunzira ummel kura ve men havlaha. Payitahtsın sen, başkentsin sen Mekke. Etrafındaki şehirlerin, köylerin, kasabaların anası sensin. Hz. Muhammed ve Kur'an sende yaşayanları uyarmak, onları ayağa kaldırmak için gelmiştir. O halde aziz kardeşlerim, Mekke'nin mutlaka alınması gerekiyor idi. Medine İslam Devleti iki kabile arasında çıkan bir olaydan dolayı Huza ve Beni Bekir 10.000 kişilik İslam ordusunu çekerek Mekke'nin üzerine yürüdü. Mekke ciddi bir direniş göstermeden teslim oldu. Kabe'ye dayanan Hz. Muhammed Mustafa orada titreşenlerin birçoğunu affetti. İdam edilen ya 3 ya 10 kişi. Bunların içinden bir kadın vardı ki adı Fertena, fırtına idi. Günümüzün affedersiniz fırtınaları gibi. Allah şerlerinden emin eylesin. Aziz kardeşlerim, Peygamberimiz Mekke'yi aldı. Kabe putlardan temizlendi. O günkü putperestler ne yapıyordu? Konuya girmeme gerek yok ki Mutaş Hocam izah etti. Ebu Cehil ve onun yandaşları, kafadarları o gün Mekke'de bizzat eğilip de puta secde etmiyorlardı. Böyle yapan aptallar olduğu gibi başka türlü saygıda bulunanlar da vardı. Aynen günümüzün modern putperestleri gibi. Arada ne fark var? O günkü putperestler, yontma taş devrinin putperestleri, günümüzün çağdaş putperestleri ise cilalı taş devrinin putperestleri gibi. Yani boyalı badanalı putlar. Allah şerlerinden emin eylesin. Aziz kardeşlerim, bu putlarla ilgili çok ayet var. Saatini aşar, okumayayım. Ama putlar çok korkunç işler yapmış, insanların çoğunu yoldan çıkarmış. İbrahim Peygamber bunlardan şikayetini, ızdırabını dile getirdi. Rabbi innehunne avlarne kesiren minen nas. Bakın açıkça ifade ediyor. Ya Rabbi, bu putlar birçok insanımızı yoldan çıkardı Allah'ım. Bunların şerrinden beni ve zürriyetimi uzak tut Allah'ım. Vecnubni ve beniyye en na'budel asnam. Allah çocuklarımızı günümüzün çağdaş putlarının şerrinden korusun. Aziz Müslümanlar, Mekke fethedildi, kapılarını İslam'a açtı. Putlar yıkıldı. Şimdi izâ câe nasrullah. Allah'ın yardımı gelip İslam'ın devleti kurulunca, Müslümanlar devlet olunca, kaynaşınca, mutluluk, huzur gelince ve fethün Mekke fethedilip küfrün karargahı olarak kullanılan komuta kabini olan yer düşünce etraf teslim oldu. Niçin? Neden? Burası Allah rızası için ne وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا tahakkuk etti.
Allah'ın yardımı gelince, Mekke fethedilince ve insanların grup grup bölüp, peki niye dine giriyor bu insanlar toplu toplu? Bu kabileler başkanlarını alarak savaşmadan, vuruşmadan, kırışmadan Hz. Muhammed'e gelip teslim olup dine giriyorlar. Niçin? Neden? Çünkü İslam'ın ayakları yere indi. Propaganda ve tebliğ sadece çağırmaktan, tebliğ edip davayı uzaklara ulaştırmaktan kurtuldu. Ya ne oldu? Söz olmaktan fiil olmaya, nazari olmaktan pratiğe diyorsunuz ya, şimdi döküldü. İslam'ın devleti olunca, devletin bir ana şehri, baş şehri olunca İslam ayakları yere indi İslam'ın. Vallahi enteresan bir nokta bence. Bundan tatmin olduğum için böyle anlatıyorum. İslam'ın ayakları yere inince, örnek görülünce, model ortaya konunca çevre baktı, vay anasını be. İnsanlık burada, efendilik burada, nizam, intizam burada, huzur burada, mutluluk burada, saygı, sevgi burada. Ne diye hayvanca yaşayalım? Koşun, koşun dediler ve küme küme, fevç fevç İslam'a girdiler. Neden kardeşlerim? Model göründü, örnek göründü. Peki şimdi niçin olmuyor? Şimdi neden İslam dünyası, biraz evvel hocamızın anlattığı şekliyle düşünürseniz, dinden çıktı, irtidat etti, Allah'ın kitabını reddederek anayasalarından kaldırıp attı? Neden Kur'an evlerde mosturalık bir eşya gibi, asar-ı atikeden bir eşya gibi seyrediliyor? Niçin tavanlarda tozlandırılıyor? Neden Kur'an duvarlara çakılarak çarmıha geriliyor? Niçin tavanlardan asılarak idam ediliyor? Çocukların omuzundaki nazar boncuğu gibi kullanılıyor Kur'an. Niçin hayata hükmetmiyor? Kur'an'ın devleti yok. Devletin dini yok. Kafirdir, zalimdir, fasıktır. Dinin devleti yok. Sahipsizdir, kimsesizdir, öksüzdür. Peki otoritesiz din olur mu? Caydırıcı gücü yok İslam'ın. Yaptırıcı gücü yok bu dinin. Peki neyi var? Adı var, kendi yok. Boş isim. Marka Müslümanıyız biz. Tabela asmışız o kadar. Uygulanmayan, hayata geçirilmeyen bir din bize ne kadar mutluluk ve huzur verir kardeşlerim. Allah'ını severler. Vallahi burası da enteresandır. Hepimizi düşündürmelidir. Bu halde hayata geçirilmeyen bir din nasıl bize mutluluk verecek? Sanıyorum bu kardeşlerimden birisi söyledi, çok hoşuma gitti. Ben tekrar ediyorum. Gayri ihtiyari olarak birisi diye paskırdı. Bilmem, biz askırmak, paskırmak diyoruz. Siz ne diyorsunuz buna? Öksürmek değil ha. Askırıp paskırmak. Askırdık, paskırdık. Elhamdülillah demenizi tavsiye ediyorum. Ey askırıp paskıran, sen elhamdülillah de. Ey yanında onu duyan Hasan Mezarcı, sen de bu İmdat Hoca'ya bir yerhamukallah de bakalım. Ey İmdat Hoca, sen de yehdine vehdikumullah de bakalım. Demek gayri ihtiyari, elimizde olmadan askırıp paskırınca buraya karışıyor bir din. Tuvalete giriş çıkışımıza karışıyor bu dinde. Devlete niye karışmıyor? Hükümete niye karışmazmış? Kanuna, nizama neden karışmazmış? Belediyeye, kaymakamlığa, valiliğe niye karışmazmış? Sokağa, daireye, dükkana neden karışmaz? Kim der bunu? Bunu Hristiyan kafirler uydurdu. Aslında onlar da gerçek Hristiyan değil. Hristiyan demokrat, layık zalimler. Allah şerlerinden emin eylesin. Hocam hep demokrasiye bir nevi hücum ettiniz. Sizi de şu anda konuşturan demokrasi değil midir? Hayır, inanmayın, yalan. Bizi konuşturan Müslümanların gücüdür.
Sizsiniz. Sizin gücünüz olmasaydı bu imkanları şu bir avuç mutlu putlu azınlık tanımayacaktı. Senelerce vurulduk, kırıldık. Yüz binlerce kardeşimizin kellesi gitti. Cumhuriyet adına haberiniz var mı? Şapka için adam idam ettiler utanmadan. Arsız adamlar. Böyle şey olur mu? Bir serpuşu takmadı diye adam asılır mı? Tarihi belgeleri konuşturun. Bak yavaş yavaş meydana çıkıyor şimdi foyaları. Göreceksiniz çok kısa bile gelecekte masaya yatıracağız bu aşağılık durumu. Ve o zaman halk daha iyi anlayacaktır. Cenab-ı Hak şerlerinden emin eylesin. Aziz kardeşlerim. Baktım tamam değil mi? Baktım tamam. Muhterem Müslümanlar, baktım tamam. Şöyle bağlıyorum. Allah'ını seversen tamam. Biz öyle anlaştık kardeşlerim. Demek istiyorum ki aziz kardeşlerim, dünyada İslam'a bir dönüş var elhamdülillah. Ona paralel olarak, muazi olarak Türkiye'mizde de bir şahlanış var. Allah'ın izniyle sağ, sol ve futbol bu işi çok kısa zamanda öğrenecek, görecek. İnşallah ve seyâlemullezîne zalemû eyyemunqalebin yenqalibûn. Dünyadaki zalimler ülkemizdeki bir avuç mutlu azınlık çok yakın bir zamanda nasıl tepetaklak olacaklarını görecekler. Aynen ayet böyle diyor. Zalimler nasıl devrileceklerini çok yakında görecek, bilecekler. Allah o günleri görmeden canımızı almasın. İstanbul'un fethini çağrıştırmıyor mu? İşte Fatih İstanbul'u alarak İslam'ın kapılarını ta Avrupa'ya ya da öyle demeyelim Avrupa'nın kapılarını İslam'a açtı. Böylece dünya İslam'ı tanıdı. Zaten doğuda da bildiğiniz gibi Hindistan'a ve Güneydoğu Asya'ya varmıştı. Dünya şimdi İslam'a inşallah kayıyor. Kafirler bunu önlemek için bir takım oyunlar yapıyor. Bunların en acayibi, en enteresan ve tehlikelisi Müslümanları içte birbirine düşürmek ve çekiştirmek. Şucular, bucular diye bizi birbirimize kırdırmak. Şu anda oynanan oyun budur. Allah şerlerinden emin eylesin. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Ben konuşmamı böyle bağlıyorum. Vaktimiz bu kadar olduğu için bu kadar konuştuk. İnşallah sorularda da belki 3-5 kelimeyi cevaplandırırken bir şeyler söylemiş olacağız. Fakat o kadar soru var ki bunu cevaplandırmanın imkanı da yok. Bilhassa hocamız çok zorlanacak bu işte. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.